Hei Appi, Hei Jopsti, minä olen nainen, minä olen naine, Kristiina. Väkinainen Pyrmälän hinnan. kes elab vägevat ja võluvat elu. Inimene niin tavallinen, Elu, mis on nii tavaline, aga tämä niin ihminen. aga samas nii eriline. Mutta kohta uusi ihminen opettaja helpotinen. Ma tahan kohata uusi isiklikke abistajaid ja assistente, Kenen pyynnön tänne onkin minun yhteydelle haitata. kelle tööülesandeks ongi mind füüsiliselt aidata Ja minun kauna minun pyynkö hääl. ja mõnikord olla ka minu tõlkehääl. Tule poolne, kui meil on kapp. Tule proovime, kas meil on klapp. Ja lähme koos esimene. Ja lähme koos edasi. Nimelt avastame maailma Mõlemad avastame maailma ja naerame ja naerame. lahimuga nutame. Vahel ka nutame. Ma ootan sind. Ma ootan sind.